Kimse yok mu? Ne olur yardım edin. Yalvarırım. Merhamet edin. Ölmek istemiyorum. Yazık. Hem insanları zehirlemeye çalış, hem de yaşamak için onlardan şifa bekle. Bu kafayla işin zor senin. Ben masumum. Sultan'a söyleyin, konuşacağım. Yeter ki beni kurtarsın. Sebahattin, evladım. Benim zürriyetimin ana sermayesi. Hayırdır Peder Bey? Ne oldu? Yandık yine yandık oğlum. Başımıza felaket bir afet geldi. Gel. Hayırdır Peder Bey? Saray'ın belası bir veba gibi sardı etrafımızı. Saraya gitmiş. Abdülhamit ondan kıymetli bir malumat alana kadar bırakmaz. O kıymetli malumat da sensin tabii. Saray'ınla gereğince alakadar olamadım. Beni harcayacaktır. Önemsiz bir pulmuşum gibi satacaktır. Ne yapacaksa yapacak. Biz ne yapacağız Peder Bey? Ben saraya gideceğim. Neden? Abdülhamit'e Bay Herbert konusunda malumat vereceğim. Eğer Sara Hanım'dan önce davranabilir ve söylediklerime Abdülhamit'i inandırabilirsem kurtarırız. Şu işe bak. Şu işe bak. Biri konuşacak da canımızdan olacağız diye ödümüz kopuyor. Abdülhamit'in olduğu memlekette nefes almak bile büyük lütuf oluyor. Bu Sara Hanım bülbül gibi öterse benim Avrupa'ya kaçmaktan başka çarem kalmaz Sebahattin. Saraya gidip dönmemek de var. Bak, beni sakın bırakma. Benim zindanlarda çürümeme müsaade etme. Her ne olursa olsun beni kurtar Sebahattin. Korkma pederim. Korkma. Bugün değilse yarın zafer mutlaka bizim olacak. Mutlaka. Bu millet beni duymadı. Bu vatan bana burun kıvırdı. Bu devlet beni görmedi. Halbuki ben onlar için kurtarıcıydım. Ben onlar için umuttum. Ben onlar için istikbaldim. Her şeyi benim ellerime bıraksalardı ben bu vatanı sağ salim Batı medeniyetine teslim edecektim. İşte o zaman bu millete medeniyet getirecektim. Hürriyet getirecektim. Bu milleti çarıklı, şarklı olmaktan kurtaracaktım. Sebahattin, gel sana bir sarılayım. Seni hep sevdim. Gidip de dönmemek, dönüp de görmemek var. Diyeceğim budur Sebahattin. Merak etme pederim. Merak etme. Korkma. Arabacı. Lan oğlum, iş yok, müşteri yok. Ustan gitti.
Sen neyi süpürüyorsun? Ustam gelince temiz görsün Ömer abi. Pis görürse üzülür. Selamun aleyküm. Ve aleykümselam Osman kardeş. Buyur. Hünkârımızdan havadis var sana. Neymiş kardeş? Buyurdu ki, gidip Yahya Efendi bahçesindeki işaretli çam ağacının altını kazsın. Oradan çıkardığında alsın ve bize öyle gelsin. Ne varmış ki orada? Onu bilmem Ömer kardeş. Hünkârın buyruğu budur. Eyvallah. Öyle değil evladım, öyle değil. Bak zımpara çok mühim. Eğer zımparayı doğru yapamazsan... ağaç boya yemez, cila tutmaz. Anlaşıldı mı? Nasıl olacak? Öncelikle su yolunu bileceksin ağacın. Bak bunlar su yolları. Kökten yukarı doğru. Su yoluna göre yapacaksın. Anlaşıldı mı? Yap bakalım. Daha zarif, daha nazik. Gel. Hünkâr, Gel paşa. şehzadem. Hünkâr muradımıza eriyoruz. Sarahideye vaktinin olmadığını anlamış. Konuşacağını söylemiş. Hala. Bakalım hayatı kıymetinde bir malumata sahip mi? Ne söylemesini ümit ediyoruz hünkâr? Devletimizi zora sokmak için yaptıkları ne varsa. Daha da mühimi, Efraim Efendi ile ilgili ne biliyorsa. Devam. Ne yapıyorsun oğlum? Af buyurun paşam. Anlamadın. İyi hadi bak işine. Artık her şeyden korkar olduk. Paşam hekimlere söyleyin. Panzehri hazırlasınlar. Hünkâr, Sara Hanım'ın henüz ne diyeceğini işitmedik. Bu vakte kadar bekledik. Kadını öldürecek değiliz. Bundan sonrası zulme girer. Emredersiniz hünkâr. Hayırdır paşam? Hünkârım, ben de sizi arıyordum. Size verecek çok önemli havadislerim var. Neymiş? Hünkârım, siz Herbert'tan bahsedince ben Herbert'ın peşine düştüm. Kendisi payitahta yalnız gelmemiş. Kimle gelmiş? Benim Hidiv soyundan Mısırlı bir misafirim vardı. Ben buna payitahta bir konak ayarlamıştım. Bunun Herbert'la ne alakası var? Alakası şu hünkârım. Bu Mısırlı misafir İngilizlerle beraber bana iş teklifinde bulundular. Lakin tabii ben kabul etmedim. İşte bu Mısırlı misafiri payitahta Herbert çağırtmış. Sadece onu da değil, aynı zamanda Hindistan ve Afrikalı misafirleri de varmış. İngiliz sömürgelerinin mümessilleri mi? Evet hünkârım, biliniz istedim. Bir de hünkârım, bu Herbert'ı İngilizler infaz etmişler. Biliyoruz paşa. Biliyoruz. Mazlumların karşısında olanlar bilsinler istedik. Osmanlı ile uğraşanlar sonlarını görsünler istedik. Hünkârım, yani bu işi siz mi yaptırttınız İngilizlere? Ecelin sahibi biz değiliz paşa. Eceli gelmiş işte. Hünkârım, ben her daim devletimizin yanındayımdır. Bilinmesini isterim. Allah olsun. Sizin gücünüz karşısında tükendim sultan. Benim canımı bağışlayın. Ben hayatı seviyorum. Yaşamayı seviyorum. Öldürmeye çalıştığınız insanlar da yaşamayı seviyordu. Ne olur yapmayın. Ne olur yapmayın. Ne yaptıysanız siz kendiniz yaptınız.
Saraheda'ya. Şimdi söyleyin, sömürge müsteşarı Herbert payitahta neden geldi? İngilizler Osmanlı'yı sömürgeleştirmek istiyor. Bunu zaten biliyoruz. Peki burada ne yaptı? İngilizler adına payitahtı idare edecek kişiyi seçti. Kimi seçti? Kimi seçtiler? Ben gerçekten bilmiyorum. Bilsem söylerdim. Bilmediğimiz bir malumat vermediniz bu vakte kadar. Sırlarını hayatlarından çok sevenlerin ömrü kısa olurmuş. Söyleyeceğim. Durun sultanım, söyleyeceğim. Paşa ne işin var burada? Hünkârım, bu vali meselesinin peşine düşeyim mi onu soracaktım. Bana niye sorarsın? Bu devletin paşası değil misin? Vazifen neyse onu yap. Allah ömürler versin. Allah ömürler versin. Tahsin Paşa. Hekimleri içeri yollayınız. Saraheda'dan alacağımızı aldık. Emredersiniz hünkârım. Buyurun. Sara Hanım bir şey söyledi mi hünkârım? Vatikan'daki hafiyemiz yaşıyormuş paşa. Lakin kim olduğunu kimse bilmiyor. Ahsen kızımızın bildikleri daha da kıymet kazandı o zaman. Belki Efraim Efendi sırrı ona vermiştir. İnşallah. İnşallah. Hünkârım, merakımı mazur görün. Bizim için bu kadar kıymetli olan Ahsen kızımızı neden aratmazsınız? Nerede olduğunu bilirim de ondan paşa. İsterim ki kendi gelsin. Tam itimatla gelsin ki bildiği her şeyi söylesin. Teşekkür ederim, zahmet oldu. Afiyet olsun. Niye böyle üzgünsün Ahsen? Gülmek için bir sebebim yok ki. Hayatımın her yeri elem dolu. Annem, babam, abim. Herkes gitti. Kimsem kalmadı. Bütün mesut günlerim kana bulandı. Ben manastırlıyım. O kadar güzeldir ki şimdi oraları. Dağları yemyeşildir. Bir baktım insanın bir daha bakası gelir. Huzur dolarsın. Güzeldir elbet. Ben buradan, bu mahalleden başka bir yer görmedim. Ömer benim tek arkadaşımdır. Biz beraber bu mahallede büyüdük. En az abim kadar koruyup kolladı beni sağ olsun. Allah onu başımızdan eksik etmesin. Sen de üzülme artık. Hem belki ileride çok güzel günlerin olur inşallah. Mazimin karanlığı yarınları görmeme engel oluyor. Sanki anılarım ellerini boğazıma geçirmiş, gitmeme izin vermiyor. Kurtulamıyorum. Günahlarım peşimi bırakmıyor. Niçin böyle söylüyorsun? Hem sen çok iyi bir insansın Ahsen. Biliyor musun? Ben yıllarca babamın katilini hünkârımı sandım. Ondan babamın intikamını almak için yaşadım. Ama şimdi görüyorum ki hayatım koca bir yalan uğruna heba etmiş. İçimde iyiliğe ait ne varsa solmuş. Bunlar da soğudu artık. İçilmez. Ziyan oldular. Ne yapalım? Nasibimiz değilmiş. Bedeninin nerede yattığını bile bilmiyorum.
Ama bulmam lazım. Bulmam lazım. Kaz Ömer, kaz. Bu ne şimdi? Vardır bir hikmet. Bay Richard. Abdülhamit sizi ezdi geçti. Artık kraliçenin onurunu yeterince koruyamıyor musunuz? Ve kraliçe de bu durumdan hoşnut değil. Bunu size üzüntüyle açık etmek zorundayım. Nedir sizi memnun etmeyen? Abdülhamit, Kudüs'teki ajanınızı payitahta getirdi. Daha sonra o ajanı size kendi ajanıymış gibi gösterdi. Ve siz de sömürge müsteşarı, nazırı Bay Herbert'a bu ajanı öldürttünüz. Daha sonra Bay Herbert'ı size hain gibi gösterdi. Ve sizler de Bay Herbert'ı öldürdünüz. Abdülhamit'in bu büyük tertibi sizin küçük kafalarınızı bir havanın içinde toplamasına ve ezdikçe ezmesine sebebiyet verdi. Olanı biteni bırakalım paşam. Bundan sonra neyi nasıl telafi edeceğiz ona bakalım. Telafi yok. Mümkün değil. Ancak Abdülhamit gidecek ve yerine ben geleceğim. Ben de sizlerin istediklerini sizlere bağışlayacağım. Ha! Sözünüzü kestim. Tabii bu armut piş, ağzıma düş diye olmaz. Bunun için bir hareket, bir taarruz ve tertip şarttır. Tabii siz de Osmanlı'ya sıkı sıkıya sarılmış olan Abdülhamit'i kökünden söküp atmalısınız. Osmanlı'yı işgal için İngiltere yetmez. Bütün cihan lazım. Bunun için de bazı şartların oluşması lazım. Bundan memnuniyet duyarız. Çünkü temin ettiğimiz silahlar Bay Zaharov'un elinde. Bay Parvus'la konuşacağız. Zaharov'un da bizimle hareket etmesini sağlayacaktır. Hala. Çünkü Zaharov demek silah demektir. Silahsa hürriyet demektir. Hürriyetin fitilini ateşlemek demektir. Bay Richard, ben Abdülhamit gibi baskıcı biri değil. Lakin vali olduğumda Abdülhamit'e gösterdiğiniz saygıyı bana da göstermenizi dilerim. Buyur evladım. Evvela başın sağ olsun. Allah sabrı cemil ihsan eylesin. Amin hünkârım, amin.
Sizin söylediğiniz yeri kazdım. Bunu buldum. Bırak. Hünkârım, affınıza sığınaraktan. Bu nedir acaba? Çocukluk arkadaşın Celal'in üzerindeydi evladım. Celal. Celal evladımızı bir vazifeye gönderdik. Silah dolu sandıkları bir gemiye yükleyecekti. Geminin battığına dair işaret fişeği atıldı. Biz geminin battığını düşündük. Lakin bu palto kıyıya vurdu. Kemalettin, Celal denize açılırken üşümesin diye bu paltoyu ona vermiş. Üzerinde kurşun izi. Celal bizim büyüğümüzdü. Bize haktan, dürüstlükten, doğru yoldan ayrılmamamızı nasihat ederdi. Hep ona imrenirdik. Hepimizin kahramanı olmuştu. Mahallenin çocuklarına devletin nasıl sevileceğini o öğretmişti. Celal benim göz bebeğimdi. Her türlü vazifeye gözünü kırpmadan giderdi. Celal'i şehit edenler şimdi dışarıda. Devletimize düşman olanlar uyumaz. Peki biz uyuyacak mıyız? Fazladan gözlerimizi kapatacağımız bir an bile haramdır hünkârım. Ben ihaneti gördüm. Size sıkılan kurşunu gördüm. Devletimizi yıkmak isteyenleri gördüm. Annem kollarımda can verdi. Allah cennetinde buluştursun. Allah cennete kavuştursun. Şimdi söyle bakalım. Haydar-ı Kerrar, Gayrı Ferrar Hazreti Ali Efendimizin sırrını bildin mi? Bildim hünkârım. Düşmandan korkmayan, çarpışmaktan geri durmayan, defalarca düşmanın üstüne hücum eden, korkmayan Hazreti Ali Efendimizin sırrını bildim. Neymiş? Nefsin için değil, Allah için harp et. Dinin için, namusun için, devletin için. Yüzüne tükürdükleri için değil, zulmettikleri için öldür. Eyvallah. Eyvallah. Söğütlü Osman haberini getirdi. Bildiklerini amel etmişsin. O çocukların canını kurtarmak için intikamını almaktan geri durmuşsun. Ben zalim olmaktan korkarım hünkârım. Sırrı bildin evladım. Bildiklerini amel ettin. Celal, devletimizin, dinimizin, milletimizin muhafızıydı. Mekanı cennet olsun. Şimdi sana bir kapı açacağım evladım. Eğer o kapıdan geçersen artık eski yok. Korkmak, kaçmak yok. Dövüşmekten, mücadeleden geri durmak yok. Eğer kabul ediyorsan benimle gel. Merak içindesin. Endişe sahibisin. Sual edersin. Bir kapıdan girdim, lakin nereye diye. Hünkârım, neresi burası? Burası perdelerin arkasındaki yer. Burası kalp ve akıl. Burası sırlar odası. La galibe illallah lafzının bilindiği yer.
Allah'tan başka galip yoktur. Amin. Bizler mücadele ederiz evladım. Mağlup olduk zannederiz. Lakin o mağlubiyet bize zafer kapılarını açar da bilmeyiz. Bir nehrin ortasında sepetin içinde boğulmak üzere olan bebeği kurtaran Firavun, Kızıldeniz'in ortasında onu boğacak Musa peygamberi kurtardığını bilmiyordu. Allah sır içinde sır saklar ki bunu ancak yüce zatı bilir. Bu odayı çok az kişi bilir evladım. Tahsin ve Kemalettin Paşa. Bir de Celal evladımız bilirdi. O da sır oldu. İşte yeni dünya nizamı. Bu da Celal evladımızın İngiliz sarayından getirdiği harita. Türklere bıraktıkları bölge Ankara ve çevresi. Payitahtta bir Ortodoks açı sallanıyor. Devletimizi yıkmak isterler. Milletimizi boğmak isterler. Hayallerini bu haritaya çizmişler. İşte biz bu haritayı yırtmak için mücadele ediyoruz. Uyan. Evladım uyan. Uyan ki millet de uyansın. Uyan ki düşmana karşı dimdik durasın. Bundan böyle mazlumun ahına ses, zalimin zulmüne set olacaksın. Hazreti Ali Efendimiz gibi illa düşmana hücum edeceksin. İşittin mi? İşittim. Sırrı bileceksin. Sırdaş olacaksın. Sırrını sorana sırdaş olacaksın. İşittin mi? İşittim hünkârım. Yolunu bileceksin. Doğru yol üzere olacaksın. Hak yemeyeceksin. Yalan söylemeyeceksin. Haram yemeyeceksin. Allah'ın farzlarını bileceksin. Bildiklerinle amel edeceksin. Namazın tam olacak. Teheccüdün var olacak. İşittin mi? İşittim hünkârım. Dinin yar, devletin yar, milletin yar olacak. Başka sevda var olmayacak. Bunlardan başkasını sokmayacaksın gönlüne. Kalbinde yalnızca Allah olacak. Allah'ın olacak. Bundan gayrısı olmayacak. Bildin mi? Bildim hünkârım. Öyleyse itaat et. Bildiklerine ve işittiklerine itaat et. İşittik ve itaat ettik. Eyvallah. Gel benimle. Vakit gelecek. Vazifenle devletin şan bulacak. Sen vazifene nam bulacaksın. Yeni yiğitler alacaksın yanına. O vakit yüzüğü parmağına ben takacağım. Bu yüzük sana sır kapıları açacak. Üzerindeki hilal İslam'dır. Ortasındaki yıldız Türk'tür. Hilal yıldızsız, yıldız hilalsiz olmaz. Bu yüzük devlettir. Millettir. Topraktır. İlla imandır. Vakit gelecek. Sana biz takacağız. Yalnız gassal çıkaracak.
Benim yüreğim de sizin aşkınızın telaşında. İstikbali ancak sizde görüyorum sultan kızı. İmza Kemalettin. Bu aşk bana haram belli ki. Hatice'm. Bak, senin için saray arşivinden ne çıkarttırdım. Nedir o defter halacığım? Hacı Arif Bey'in nota defteri. Bir nüshasını senin için aldırdım kızım. Gerçekten mi? O güzel sesinden dinleriz inşallah. Beni çok mesut ettiniz. Canım kızım benim. Diyorum ki şöyle güzel bir saz heyeti tertip edelim. Nasıl olur? Ne güzel olur halacığım. Ben yakın zamanda bununla ilgileneceğim. Tamam. Ha, bu arada işittiniz mi? Neyi? Abdülkadir Efendi Pakize ile olan nişanı atacakmış. Ya Vallahi öyleymiş. Hünkârımız da bunu öğrenince çok öfkelenmiş tabii. Bir şehzade nasıl olur da nişan atar demiş. Bidar kadına da kızmış hatta. Beklermiş şimdilik. Bidar kadın bu meseleyi ne zaman gidip de kendisine söyleyecek diye. Aman halacığım, bize ne? Biz kendi meselelerimizle meşgul olalım. Öyle kızım öyle. Öyle vallahi hakkım var. Hayırdır kızım nereye? epeydir odadayım. Bunaldım. Dolaşayım biraz. Hem sizin nasılsa konuşacak hususi konularınız vardır. Dolaş tabii kızım dolaş. Sen de gençsin güzelsin sıkıldın tabii. Dolaş canım benim. Göreceğiz bakalım Fehime nefsine yenilip laf taşır mıymış yoksa biz mi yanılmışız? Nasıl yani? Hünkârımız şehzademizin nişan atmak istediğini bilmiyor ki Hatice'm. Fehime hünkârımızın bunu bildiğini Bidar'a söyleyecek. Bidar kadın da hünkârımızdan af dilemeye gidecek. Böylece hünkârımız da meseleyi Bidar Sultan'ın ağzından öğrenmiş olacak. Aynen öyle. Çok iyi düşünmüşsünüz halacığım. Ben şimdi gidip Fatma Pesent Hanım'la konuşacağım. Pakize kızımız için ne kadar üzüldüğümü anlatacağım. İzdivaç daha fazla gecikmesin diye hünkârımızla konuşmasını rica edeceğim. İşte bu masa Osmanlı'yı ayakta tutan sütunları parçalayacak. O sütunları parçalayabilmek için sağlam kurşunlar atan sağlam silahlara ihtiyaç var. Bay Zaharov. Ve bizlerin silahı yok. Hem de sağlam bir tertibimiz varken. Silahları ve varlığıyla Zaharov sizin yanınızda. Bu güzel bir haber. Şimdi vaziyetimiz nedir? Ben Ermeni mektebindeki geceli okuyan çocukları kaçırdım. Elimizdeki bombaları onlara verip bankanın yakınına sokacaktık. Sonra da pastırmacıyanın adamları onları oradan alacaktı. Lakin bu sefer Bay Zaharov bize mühimmatları getirecek sanırım. Silahlar gelecek, banka baskını yapılacak ve Osmanlı karışacak. Küçük düşünüyorsunuz beyler. Bir harbe giriyorsunuz ama bu harple Osmanlı ancak yaralanır, ölmez. Siz ne tavsiye edersiniz Bay Zaharov? Evvela hepimizin aynı şeyi istemesi gereklidir. Bay Herzl bankadaki paraları almanın peşinde. O paralar Yahudilerin paraları. Mahmut Paşa aldığı valilik vazifesinin fiiliyata geçmesini istiyor. Pastırmacıyan Ermenilerin sesini dünyaya duyurmak istiyor. Bunları biliyoruz Bay Zaharov. Siz ne diyorsunuz onu söyleyin. Ben Bay Parvus ne istiyorsa onun peşinden gitmek gerektiğini düşünüyorum. Parvus'un istediği şey ihtilal. Öyle bir iş yapacağız ki İngiltere ve Fransa yanına diğer büyük devletleri de alarak Osmanlı'ya müdahale için bir bahane uyduracaklar. Ve gemilerini payitahta demirleyecekler. Biz de zaten bunun peşindeyiz. Banka baskını verilecek ve içerideki herkes rehin tutulacak. Dolayısıyla Osmanlı'nın devlet idaresindeki zafiyeti herkese gösterilmiş olacak. Yetmez. Abdülhamit hepinizi o bankanın içinde patlatır. Bize kargaşa lazım. Şu aklınızdakini söyleyin artık. Vakit geçiyor ve umutlar tükeniyor.
Hiram'ın kaçırdığı çocuklar için sultanla pazarlığa oturacak. Abdülhamit, pazarlık için kimi gönderir? Elbette ki en itimat ettiği paşasını. Tabii ki bu siz değilsiniz. Malum sebeplerden Abdülhamit Gazi Osman Paşa'yı gönderecektir. Yetmez. Sadrazam Paşa'yı göndermesi gerekiyor. Ancak onun ölümü kargaşa yaratır. Abdülhamit sadrazamını gönderecek ve biz de onu öldüreceğiz. Dolayısıyla sadrazamını dahi koruyamayan Osmanlı'daki hadiseler İngilizlerin iştahını kabartacak değil mi? Bir hakkın evet. Siz bu işi yürütebilir misiniz paşam? Elbette ki Osman Paşa yerine sadrazamı göndermesi için Gazi Osman Paşa'nın Abdülhamit'in gözünden düşmesi gerekir. Yapabilir misiniz? Mahmut Paşa'nın en iyi yaptığı iştir gözden düşürmek. Hiram, sen saraya haber sal. Çocukların canı için pazarlık etmek istediğini söyle. O iş kolay paşam. Hala. Peki Bay Zaharov, peşinde askerleri olan, kapalı bir arabada seyahat edecek bir sadrazamı sizler nasıl alt etmeyi düşünüyorsunuz? Bombayla. 2 metre çukur açabilecek kudrette bir bombayla. Sadrazamın parçasını bile bulamayacak. Herkes ne yapacağını biliyor. Benim yaptığımız işin şiddetini arttıracak ufak bir hediyem olacak sizlere. Sürprizlerden hoşlanmam. Ne yapacaksın? Burada ne görüyorsun? Bir masa. Yok. Burada sadece bir masa yok. Ayasofya'nın tepesine takılacak büyük bir haç var. Müslümanlar sabah kalkıp bu haçı Ayasofya'nın tepesinde gördüklerinde nasıl bir şaşkınlıkla etrafa saldıracaklarını düşünsene. İşte o zaman İngilizlerin müdahalesi kaçınılmaz olur. Ve bu haç oradan asla inmez olur. Sultanım. Sadakallahu lazım. Allah kabul etsin sultanım. Peygamber Efendimiz hamile bir kadın en azından bir kere Kur'an-ı Kerim'i hatmetsin diye tavsiye etmiştir. Maşallah. Fatma Sultan, ben sizinle hayırlı bir iş konuşmaya geldim. Buyurun Seniha Sultan. Şu Pakize kızımıza çok üzülüyorum ben. Yani Abdülkadir Efendi ile olan izdivaçları sizce de haddinden fazla uzun sürmedi mi? Bidar kadına bırakırsak bunlar böyle ömür boyu nişanlı olarak kalır. Yazık vallahi. Pakize kızımızı çok severim. Paris'te bana çok yardım etmişti. Onun mesut olması beni bahtiyar eder. Hepimizi sultanım, hepimizi. Ben diyorum ki siz hünkârımızla bir konuşsanız da bu meselenin üzerine düşse. Güzel olmaz mı? Hakkınız var Seniha Sultan. Hem bu izdivacın gecikmesi için ortada bir sebep de yok, öyle değil mi?